Magdada Sinta Story Manipu Senen Asiki Maikaidagi Tabiriba Punamakpu Meiteileima Nameirakpam na Taramna Okchabaga Loinana Ikoknona Khurumjari Ngasishu Mahausagumna Miyamgidamakta Yamna Nungairaba Matamgi Wari ama puraga lakjari Wari asigi mamingna Thamoigi Changyeng Wari asibu Thabirakpana MK Khuman Wari asi Pathoksabada soikiba lankiba yaurabashu tabiribasingna pukchen chawna ngakpiyu chenen asida nungairaba miyamgidamakta wari kaya puraga laksage chenen asi saukhatpada miyamgi thaujan nijari wari asi mayam punna taminarasi Sanu imungda thuna changaga fola ibadu kanano yengli punsibagi call oirambaduda phatpai khallaga hairi Hello Tamo Sanu kaidoramino nangbo Tamo fi shurambane mi mazadi thabo yam chingkhraba maliko chele adu oirashu nangi khonjan taningena tawreine kari thabaknoba tamona tawrisibo nungsinari nena tawrise sakhangna sesu yade Sanugi wadu do taraga punsiba no fetawna khumai Handokti soidana khangnarodabane ado aigi fibam sida nang amu aibu mirainuko ha kari fibam na tamo hayeng thengnaraga khangoda ai thamage ko hoi tamo ado horin call tawrau ko hoi thame ko Punsiba call kakhibaga sanudu wakhal tawi kari fibam none tamo na haisibo khangdreda thingnaraga khangba haibaduni Masalo pana tholokpadu ubada mama binana tholaktuna hangi ibungo nang thabak sakadorabra sak khodana ima yare ai thabak mafamda oina charage phare ado thabakna namdana ne saba thakpada matam naidabado tawganu ko hoi ima ai thoe ko ima chalo thengnaga halakanu ko Musibadu hoi makhairam laga thuna gari thauduna jakre mama binasu masana jakhibadu yenglaga mathanta solauri karom thoagadabuno isasibo thabak tawri ngaidane imauga phangaroidabani Musiba magi thabo mafamda chattuna thabo haukhre somdana sanusu sak loiraduna mama lataga chak chari mama latana chak sana masanu pidaw sumna hairai Ibema nangbu hauzik yum pambagi matam chap sarabane nangbu khangna chanabaga leibro ima ai yam naurida hauzik yum palaga kaidowdoino hai sahi kumanga changa aba haibase yarabane nubidi yum thengna panba phatte nangi khangnaba leibra sengna hayu kaigino ima nasabu yum sida yamna leheningdrabo ihe Adugi natine nangbo nangi khangnaba leitrabasu imagi imanabi amagi machanupaga luhongnaba sindoribani mamagi wado taraga sanupa khana phatlangna khumai ima ai khangnaba laige haijulunuko ima nang chopjani ko nangi dubu imana sinbasidagi phabro kari tawriba mamingna kari kauba ima Aiga maga amuta unakhige aduga mado karama mino haibado khanglage kari tawri haibadu khangdaba nupaduga nangna kamdongna nungsinaribano ima aiga wari sabada mado yamna phaba midi male thengnaraga asengboda loina haige phare adudi thuna khangtongna bataw lairaba midine isa thajare ko aidi khangu ko Mamagi wado taraga sanu wakhal khalli tamobu karamami oiraga ba ai thuna khangdoktaba yade asumna saktokpa loiraduna sanu punsibada call tawri samda punsibadu thabak loiduna tholakpaga mapan chanaraduna call to pairai Hello Jano kaidore ngasidi yam nganna nana call tawri ne tamo Ai nangka wa aruba amata tanadaba yadre adugine Kari wano horen sanarase ayumda halaeba
Hoi tamo. Asi haiduna sanudu kol thamki punsibadu mathanta khalli karibu oiragaba aina tawribase khanglaba jalana. Asamna punsiba mayumda halagduna iruja maithajanu cha ising charaba matung chanuda kol tawrai. Ngasaidagi kol tarakpa wana ngaijaramba chanudu koldu phalauna paikhalai. Hello, tamo. Kariwano, nangna sanasebo yamna lubuga maliko. Tamo, ibani thuna unadaba yade. Imana aibu luhongnaba silani hai. Aduna tamoga thuna unaraga kamdobanodo khangmo hairiye. Punsiba chanugi wado taraga ngahak wakhal khalaba matung hairi. Fare, hayengse ai noigi khongnang asoboduda ngairamage nangsu tholao punganida. Punsibagi wado taraga sanusu harauna khumai. Hoi tamo, adudi ai thamage ko hayengdo sainadabi. Hoi thameko. Sanusu kol hek thamkibaga punsiba folduda munna yenglaga nofetawi. Sanusu somda harauri magi mamanabi thadoida kol tawrai. Thadoisu tumage tawrambadagi kol laibadu yenglaga sanu oirambaduda notuna paikhalai. Hello? Hello? Sanyo, kai leirage thajadena kol ga tawrai sibo. As aibu kol su taw tawroktabadongna. Tawrasu tangai padana tawraidana. Kainom leiramdoiba maliba. Hoi, laiye. Adugini aina kol tawraise. Adudi kaino hairadana. Nupia ayam tumningeba. Sanusu thadoida ikaina hairai. Thadoi hayengdo aiga nupa amata unaruseba. Sanugi wado taraga thadoidu noktuna hairai. Is adu haibagiraba ikaibiga tawriduna. Kariginoba nangna hanbasu natabisida. Handangna mu karamba nupano. Khangde hanbane unadoshina ado amuta chaminaruseba. As nupia hayengde ai interview ama chakaniye nang saurano mathangdo oina yaurage tawradabane nangdi aina bu hairadi as aibu singya yadabagi moongdongna sauranoba hayengdine ai upaleke tawbaneba sanusu thadogi wado taraga tamna khomai phare nangna yadrabanina kai upaidi lai ai ithanta chalurage Maipa o konupi asi haina duna alnido kol thamkre sanudi numitu harau mundana adum tumthakre asana numitu haukre mathangi ayukni sanu ngantana hawgotuna thaba ingang losalli lata su hawgotuna mazada hairi ngankreda isadi ngasidi kari thabakno aruba ama sakani haibage kari thaba aruba chatuiba laibage Mamana hanglakpadu chanudo notuna hairi. Ima, naya nupado unarugi ngasidi. Asengba khangdoluge. Latasu masanupigi wadu taraga onsinduna hairi. Pare, adudi. Nang simadi khanguko. Atonba lairaba imungdadi isa thajaroi. Chanu mamada munna yenglaga khumai. Hoi ima. Samdana punsiba chak toklaga thabak chatnaba tholakpada mapalu koina kaurami ajoba ngaiko ipawa khara hange punsibadu mapan tholakpaduda mapana kaurukpadu hanjelaga muk hangai kari haigi babu thabaki process to kamdawre nangna no ngamudagi chakhibaduna numit taraga halai angang singduna kadaida lehalibino babu Thabok singdi yam thina phagali angang singdudi aina koithohan kibani phare ado ipa imo pamiko yamna thuna pusilakna bato natrabadi namana pamba momo ama thirani haibani punsiba mapagi waduda ikaina sutuklaga khomai as babung adu khara tamna khanase asi haiduna punsibadu chatki mapalo khoisu munne yeng hauri Punsiba thabang mafamda chatuna thabok loisali chanudi somda loisanba loiraduna punsiba na haiba matamdu ngaiduna leiri punsiba zu pung tasalakpaduda hainakiba matamduda laammi chanusu ngaiba waraduna kol tawra ammi punsiba la ibadu kol yengaduna paikhala aduna khumai hello tamo laudribo aina ngairise kuire
Lae, Yorokture, Mohangaromo. Karatunela Odamo, Punsiba do Hoi Hiraduna Kol do Tamcre, Punsiba Mafam Ado Yobaga, Zanugi Manapa Zangatuna Hiri. Jano, Kayam Guirage, Aikara Tintokre. Sanusu Kolo Iba Adom de Yengtore, Nupa Amalепadu, Bune Yenglaga Hiri. Nanglo, Tamo Punsiba, Odera. Punsiba Sanugi Moong Duda, Noctuna Yenglaga Komai. Mane, I Nikadorage, Adumuna Yengli Dubo. Sanu Punsiba da Muna Adum Yengli, Wakan Sukali. Sibutamoni Haiba, La Iba Pibam Siga, Inakon Badimande, As, Idi Imada, Karam Haigani, Punsibana La Iba Moong Adu, Mayum da Laiba, Sena Sanaba, Piron Amanba Amaselaga Lakbani, Aduga, Jampan Amaga Loinana, Sakal Amanda Lakbani. Sanusu asum na muna yeng la kalay ba to da punsi ba to nok to na hangi. Kaidorage me, nang madung muna yeng duwa. Kari sunate, ado tamo, nang hausik tauri ba tabak sibu kari tabang no. Ay fura, hausik tabang maya mapari, wasap suyawe. Wadu haiba loide januna patlaw na katalaga hairi. Yare, wasap yauri haiba nadra. Ay nangon na layba nga maroy. Imana hanga aga ay kaya ay nakumdoy no. Jano, ay kiwase. Amukta muna tako kay tawage. Ay pu imada kamay na haidoy no. Ay kakang na manupado wasap yauri kay na haidoy raba. Jano, tabak kudimag tabak ni. Simbam ama bu handa na katkanga no. Pate, yare. Wase, sada lo silase. Ay nga sidagi. Iba ni pa amo na fauna raroy. Amo hana kol tawra ano. Asi hairan duna Zanudu tuna sakirami Punsiba sunungay da na muna yengduna layhauri. Zanu yumda sauduna halai, Mama Latana mangonda layramba duda mazana sauna halakpa duda uraga hangai. Hai, Ibiema, kaidawrabagi ni nangbo, sauna halai bado, kari tawnarabagi. Mama na hanglakpadu, Sanuno sauna kumai. Ima, aigi kangnaba nupado, wasap yawa mi oirami, aduda ay kamay na laydino. Yari Ibiema, too. Ima na hainariba nupado, bank manager ni, aduda luhongnaba ima walo sinarage. Sanu sumama na haribadu, pare kanto na kumai. Ho ima, aduna parani. Numidang tasilagdo na punsibadu, tabak halagdo na iruza may tabaloyrado na. Sanu da call tawri, busy dum hairi. Punsiba matomta sonjari. Blue ko tamlaba malene. Sira, nupigi tamoise. Asi hadana punsiba no fetawduna wakal amada kalli. Lakro nangso ngasidagi naning tangkro. Thamoy sengdabi nangbu yumsigi yumburimbi ohenba matik sade kalle. Mathangi numini lata amadi Sunita Wari sanaba losinduna machanupi chanubu momo oinaba hainabala ami Wari pumba loiraduna latana hairi. Adudi laiba tangkon asida numit asu yam pharabanina luhongnabase sida hekta honglasina ha ita ibema. Hoi ita aigidi isang mathantani saung honggadabani ko. Hoi ita aigi sanapise naidom chapini awong chaungna tamganida. Asuna walo sinaduna luhongnaba matam lemnakre sanu thadoi da call tawri. Thadoisu call pai khalaktu na hairi. Hello, Nupia. Ngarangi do kamay tawgrage. As, Nupia, mado, yam lairaba imungi mi orameda. Laiba fiwam ni kaina tawri do. As. Haima, lairaba orasu kaidawgya. Thamoy sengna di loire. Adubo, masakti kamay tawge. Masakpudi adum yengbi yay ado. Ay maga toknareda. Imana suyadre. Ay nangonda pao matambigena call tawrokpani. Kari paungno. Tagine, tamo base, sasa tamo haraga. Nupia, ay luhongdore, handag laiba tangkon sida. Ado, nang sutaba kara yaksila o. Akoida, matamse, yam lesalagdreba. Asuk tuna, karamano bano ibema. As, imana simbane, ayshu sinapare na kaldana adum yatokre. Wasap yabuno paduda, laydo sharugana. Ha, nangi nupado, wasap jabo oiramiro haise. Asi hadina thadoidu kanna nokli.
Nupia, nang kayamnaragano ko. Khoidano khoidau saunningbada. Thadoido nokpadu khangtillaga machinda asengbadu hekta hairei. As kayamnabagi nateba. Nangi asarang pamagi maongdo aduda nokningbaneba. Ai oiradi laraba oirasu adum khangnabidauba. Adu oiragana nangi he khangnarodana. Ai nambado pirage. Ai nabudi nambado block tawkhrabani. Yaine nambado piro nangna hondo ambagi thamoido kairamani. Ai themjanbigeba. Hoine hoine. Akhode la'o. Matam khara khode lairase nambado su pirageba. Iya, asengbagiga pigiga haine. Nangna koirambadubu aina kamaina koigadoino. As matam khara lelo. Adu natrasu nang adum sembirasu yai kaino. Hoine hoine phare. Ado ai hayang la'age ko. Asumna asum haukibana Chanugi luhongba matamsu yausilae. Punsibadu Chanu luhongdore haiba pau tare. Famduna lairingai punsibagi koldu kol la'i. Nambasu sep laitabana phatlaungna paikhatli. Hello? Kana oirabano? Sibu da punsiba natro? Mani kana oirabano? Aigi ming thadoi kawe. Da punsibada wa khara haigena. Thadoi haidi kana? Aibu pamin amta tadre. Aigi private number se kanadagi lawbuno. Private number ga gaina su thambra. Yaine. Ado nangi number city Chanu dagi lawbane. Thadoi wado taraga punsibadu mamisap yumna duna hairei. Chanu badi aigi number se kaigi pithoiba. Aduga nangna engoda call tawreisina karigi maram. Chanu do luhongdore nang pau taraba. Ma luhongdore ai kado haibano. Thamoi sengdabi mado. Aigi oihodaba yam phai. Ho adugi nangdo thamoi kairamane aina ne mention bigena tawbanida. Ha, ma ama kaina bagi aina wadaba nateda. Thamoi sengdabi magi damakta aina ne wagadaba nate. As nupa khutokti ne aini pamjaba da thoe. Ado amuta una seba punsiba thadogi ingangongzaba hainingbada lotaba aduda noktuna khumai. Nanga igadi kaidobagi unadoiba. Ai sangde thabo yamna chille. As nagi wasop to gari yamna leibra. Nangi nomagi paisa do ai pige amta una seba. Nang ai wasop tawidi kanan hareiba. Chanu na hairakpane. Ado ai di nangna wasop tawrasu kem khandeda. Punsiba hairakliba thadogi wado taraga noktuina khumai. Yai. Kari nimita thengnasige. Nang nimito hairone. Thadoi tu harauduna phatlaungna hairei. Chanugi luhongpase loiraga unarase ai dum hairage. Hoi. Ai thamage ko. Ai thaba loisolokigeba. Ngasidagi nanga aiga khangnarabani ko. Thadoi du call heka kibaga punsiba sorsangna amohonduna wakhalda khalli. Sinamu karama makhangi nupi oidoino. Icham jamjabadi malise. Somdana thauba punsibagi mayumda lagtuna mapandagi kaurei. Sir, sabula bidabro. Bina mapanda kauribadu kanano khanna tholakpada thauboirambadu da noktuna hairei. Haima, isa thaubanina. Sida kakhalune kari lege chabo. Ima, ai luhongdore. Adugi sarda baton simatang bigena lakbane. Ihe, isa luhongdoraba oire. Kari numita taraba. Ima, la iba tangkun sida tare. Aduda sargi baton se aino oine jamjamna khongna thongna hekta thenbala aba. Angaw basidi angang thilal abasu yabasibo. Luhongam daise sathokano ni ibungo. Hoi ima. Ado akhoi sarbu leibidabra. Leibane. Ima kauthorake. Hai achouba. Nangbu tabro. Amuta thola une. Punsibadu mamana kauribadu taraduna tholai. Kai haigima. Thauba nang la amira kari leire. Sir, ai luhongbagi baton simatang thilakpane. Ha. Aduga nang aingonda hana haidaba. Office di lepabaro. Nangdi ai di office tasu lakpa sangdadana khanghaudrene. Hoi sir. Khudakta thuna sinbasida hana pau pihaudre. Aduda baton se isamangna piningdana adum sarda thilakpa lakjabane sir. Sir, sodana di lakpiyu ko. Hoi, lakanida. Karigila oidoino, inawibo. Asi haidana punsiba batondu hangtokduna yengbada thaubaga luhonggodawbasi Chanu oirambaduda ngakna tumina leiri. Sir, kaidorage. Batonduda adum muna yengidubo.
Thaubana hangakpaduda punsibadu kem tawdaba sarduna nofet tawna khomai. Ha, kaishu tawdeda. Nangi sidi tangkunda ora malene. Ado, sigi numisidi aidi Guwahati da pot ama lawba chakadabane. Sir, aigise yawbidaba yareko. Nanaw isamang laktuna baton thelaibasini. Hoi hoi, ai yenglage. Yada yadragana ima thara asu tharage ko. Pare sir, adudi ai amu yawkrage. Ngaiko. Ngahtang leramuko. Asiyadina punsiba imungdegi sen khara lagthoraka thaubuda piduna hairei. Se, si paisalo. Nangi luhongbada mateng khara oinanaba. Yamdabani ko. Yarida sir. Ayambana paisagidi daka loikre. Sarna adum mateng tawraga leire. Adugumbagidi kem khanganu ko. Aigi thaboksu nang aloina tawrisidi. Inawgi thamoibudi aina khangine. Pare sir, adudi ai amu thoksakarge. Adudi ma ai amu thokige. Punsiba amadi mama binadu hoimak haraga lehawi. Asanu numi khara haukibana thauba amadi sanudu luhongba numini punsiba mathwai nungairamde nungsiruba kaubana mathamta sole shikibani nangbu pusigi ahanba oina thamoida takiba mamini adubu banthung oyu hainadi tamnamtre nang ngayai phabadadi oyu ko aingondagi ahenba thiba nangi punsido punsiba luhongba numitu mayumda leina mama oina zahalki matam khara haukre thadoi punsibada call tawra ami punsibodo call tawra ibidu yenglaga phalauna paikhatlaga hairei hai kari leirage call tawra isibo aina unasi thengnasi na haikibado kawraba ado hayeng amta unase nang aina todi nupamta letrabrone chal hoi ada nang thamoi kaibadugi khara themjinbige na tawbane lairabado ina khulanbige tawbane punsiba thadogi waduda no fet tawna bisum sulap tawna khomai hoine hayengdo thadoi hoigi manaki khongnangduda leiramo pung anida kaino thadoi hoiromda natradi yadrabo haisibo nangdi gari ga leiramoine hoi adudi lao aine ngairamage punsiba hoimak hairaga koladu kakthatli aduga mathanda soli yamna chamme dongdong haibane khangdadi khangnarage mamanabisu oire yenglage mamu thadoi da noktuna somda haraungna soli as aisibu tawbangambi yamna taradrane mana nungairodabudugi khalaga aina tawbaneba aina tawrisibu yamna lala jalane thadoigi maparajen asi khol asida miyamna khangnaba thabok achoba ama tawbani aduga mama thoibina ojani machanopi naitom sapi thadoibu yamna luna tawjai numi adu haukre mathangi ayungni punsiba hakatuna masagi thabok tawbam thokpa kaya tawduna losilli thadoisu loisalaba loiraduna punsiba thengnasi haiba matamdu laktuna ngaiduna leiri somdana punsibana icham chamba dress ama setuna sakal amada tholakpadu ubada mangana hangai kadai no tawreisina phibamsina karino kadai chatuino hantangna mu karamba nupi amu thengna doino punsise makal makali bo leiramo ai ngakta koirukhige phalakani ngaikone he kadadunu nangbu charidubo chatkrene musidiba punsibadu thadogi manakta yauraduna nupi ama lepadu uraduna kauraduna hangai kainomta hangene sombu thadoi oidoira thadoi su karokli badu taduna phal onthokna yengai munne yenglaba matungda soli hai asibu punsiba habido oira salane masakti phajaine rasishu myam yawe mamit kase nusikreda nupiduna khomlaktabi munne yengduna murumung solibado taraga punsibana hangai kaino tawrisibo sombu thadoi oirabo ngawbur kaino kaimta khumdene hoi tabra punsibana lawrakpadu thadoi su khangduna kanna lawduna hairei ima khangi he kaino mane ai thadoi ni nang da punsiba hoi ai punsibane kai lege nangna kaurisibo adubura nanga aiga khangnasena kaurine yadraba yaida kaisu kaide ado karigino chanuna nanga aiga khangnanamba number nangonda pireide aina lawbane mana haibada nangdi whatsapp yawbane yamna lairaba mini haiye adugi aido nungairaktrajana nangdo khangnage na khanba ha namanabina aibu lairabani haiduna hundoga luhongkhre aduga nangna khangna ningbagi maramna kari aidi laire na khunba khaide thamoi sengba mi khatani aina pamba ha
ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝꯗꯕꯨ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯡꯕꯤꯒꯦ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨꯒꯤꯅꯦ ꯃꯄꯨꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯊꯥꯗꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯦ ꯑꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯦꯞꯄ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯅꯣꯛꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯣ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏꯁꯤꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯦ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯌꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯎꯅꯔꯨꯕꯅꯦ ꯑꯁ ꯃꯁꯛꯇꯤꯅꯦ ꯈꯨꯐꯖ ꯑꯃ ꯏꯃꯥ 이카이ꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯍꯥ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ 이야 ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯣ ꯀꯣꯟꯅ ꯈꯪꯉꯨ ꯏꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯧꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ